Federation of Civil Societies FOCS Silaga Chanaba Toriba khongchat adu hojik mari lainaba authorities singdagi haribasi airport government na toraga shilliba du doida chapiu NH2 pharaga hogi loop asina luchinaga chapaje tobiganu na hai ado luki magadi chatnaba gari thodokpa horopatagi hojik hogi war cemetery gi maya da leiba lambi jidaida haidaba NH2 da pharaga chatna bhanarapatagi one ba Rapid Action Force Security Personnel singna lambi je chat ba yakro adana thataga thambagi mami doni